a mynd i adeilad arbennig o'r enw capel ar gyfer gwasanaethau carolau eich ysgol amser y Nadolig. Diolchgarwch am y cynheuaf yn yr Hydref. Os mae'n debyg bod eich capel yn hen iawn, dros 100 mlwydd oed. Allwch ddod o hyd i enw a dyddiad ar flaen y capel. Os allwch, cliciwch ar y dyddiad isod sy'n cyfateb â dyddiad y capel. Y gapeli ym mhobman yng Nghymru. Gan ni ddysgu mwy amdanynt, pam adeiladwyd y capeli yma a pham ei bod nhw mor bwysig i bobl Cymru. Dewch i ni fynd yn ôl i 1750, pan nad oedd llawer o gapeli yng Nghymru. Cliciwch ar y botwm y mawr coch i gychwyn y peiriant amser. Dyma sut oedd bywyd bryd hynny. Nef. Roedd pawb bron iawn yng Nghymru yn byw yn y wlad ac yn siarad dim byd ond Cymraeg. Chi'n ni edrych ar stori'r Beibl Cymraeg. Penderfynodd y Frenhines Elizabeth bod angen i bobl Cymru gael Beibl yn eu hiaith eu hunain. Roedd afrif o bobl gyffredin Cymru y cyfnod yma yn methu deall Saesneg a dim ond Cymraeg y gallant ei siarad. Nodd Elizabeth i'r esgob William Morgan wneud y gwaith yma. Bydd o weithio'n galed iawn oherwydd nid oedd cyfrifaduron ganddo i'w helpu ysgrifennu'n gyflym. Pan wedi gorffen ysgrifennu'r Beibl yn y Gymraeg, rhaid iddo ei gymryd i Lundain i'w droi'n llyfr a'i argraffu. Gymerodd hyn amser hir, ond diwedd roedd gan bobl Cymru Feibl a gallant ei ddeall yn eu heglwys eu hunain.